Fitibir sobse boro Emazon zongolor mazé táke de añctúa hótara januar. Nombor 1, Harpy Eagle. E eagle gún fitibir sobse hótara eagle or bútore cámil hodún eagle. E eagle gún beca beci athok. E eagle gún endila hótara de nizottú aró dui gunna uzonor jinis ókkolore akacor mazé uraiyóre nizaigói fare. E eagle gún aró beca beci bandor ókkolore yó cikar gorí táke. E Harpy Eagle ún beca beci dhoóñr hodún eagle. E eagle gúnor fák 3 fit lóti ói táke. E eagle gúnor uzon 5 kezi, 6 kezi lóti ói táke. E eagle gúne fosón goré de beca beci bandor ókkolore cikar gora. E Harpy Eagle ún akacor mazé 40 kilomitar, 50 kilomitar lóti uçí fare. E eagle faik gúnore duniyar mazé cókticali faik or bútore gona za. Nombor 2, Vampire Bat. E vampire januar gún óilde samba bandoror dusára zati. E vampire bat januar gúne rokto ókkol fiyóre há, rokto fiyé de thaimor mazé ek dóronor bekteriya golai de januar gún. E samba bandor gúnore fa za de Emazon zongolor mazé Brazil hissar mazé. E samba bandor gúne dine litar litar rokto fi táke. Nombor 3, Vampire Fish. E vampire fish mas gúno fa za de Amazon rainforest or zongolor nodi ókkolor mazé beca beci fa za. E zator mas ún beca beci hótara ói táke. E zat mas únottún muúntu duwá dat asé, e dat edún uwáye hoóñrile beca beci façi feli fare. E vampire mas ún beca beci mochúr de duniyair mazé, muúntu ze duwá dat asé, e dat ún loiyóre beca beci mochúr. E mas ún 3 fit ottu baré lamba ói táke, 20 kezi loti ói táke. Nombor 4, poison dart frog. E poison dart beng gún beca beci cúndoijjo hodún beng. E beng gúnottú hoór dhoilla kalar asé, óloidda, cíañi rong, hala. E beng gúnore e rong gíne beca beci cúndor lage. E beng gún zendilla cúndor, e beng gún yáttu baré hótara, e beng gúnottú beca beci bic asé. E beng gúne ze honó cíkar goré de, e bic ín diyóre beca beci hótarar sáte cíkar gorí fele e beng gúne. E beng gún beca beci bic wala. Nombor 5, black caiman. E black caiman zati ún óilde kuñíror hodún ek dóronor zati. E kuñíror zator bútore e kuñír gún beca beci hótara kuñír. Kuñír gún lamba mazé 7 fit, 14 fit loti ói táke. E kuñír gún hom fanir mazé yó táke, beca beci zongolor mazé yó uçí táke e kuñír gún. E kuñír gúnore Amazon rainforest ot sobse boro cíkari januar hoó za. E kuñír gúne masore foijjonto cíkar gorí táke. E kuñír gúnor uzon 355 kezi loti ói táke. E kuñír gún endilla hótara de bic wala af ókkolor dóni cíkar gorí táke e kuñír gúne beca beci. Nombor 6, bull shark. E bull shark mas gún duniyair mazé beca beci hótara hodún mas. E shark mas gún manúic ókkolla bóli hodún beca beci hótara, manúic ókkolore foijjonto cíkar gorí táke e mas gúne. E shark mas gún lamba mazé 11 fit loti ói táke. E shark mas gúnor uzon 300 kezi loti ói táke. Mas bigganik ókkole hoó de e bull shark mas gún endilla hótara de búk lagile nizor sóore foijjonto hái fele de endilla hoór. E bull shark mas gún Amazon rainforest or nodi ókkolor mazé fa za. Nombor 7, bullet ant. E bullet ant fiñára gún beca beci mochúr hodún fiñára duniyair mazé, manúic ókkole beca beci sini táke. Fiñára gún beca beci hótara hodún fiñára. E fiñára gún duniyair mazé endilla hodún hótara fiñára de, e fiñára gúne hoóñrile manúic ókkolor gar mazé bullet foille zendilla duk há, endilla duk fa. E fiñára gúnottú manúic ókkole beca beci basi táke. E fiñára gúne hoóñrile moot loti ói táke e fiñára gúnor hoóñranor duara. E bullet ant fiñára gún táke de beca beci Amazon rainforest or zongolor mazé. E bullet ant fiñára gún óilde fitibir sobse hótara fiñára. Endilla video saite mone hoile follow goitte no fóraibán, ar aijjó zodi share no goró de óile share gorí óre oinno zonore yó dekár cúzuk gorí diban.